Ya, ouwala po nomufimanekwa. Onde ya pa tu twikile noshitukulwa shetu oshitine mokambwa ka waimine ohaukuka. Ano tu twikile noshitukulwa shetu oshitine, oshitukulwa shetu oshitivali noshititatu oshipwiikina ngoo nawa ndishi omufimanekwa. Okay, oshitukulwa oshitine. Ndeliwanena eshi a ya kuina okwa fikila ta popile ofika, hano ta hokolola oinima aishe ei a uda kukahewa kaye. Omukadona okwa li lela ta ulike a uda nai komwenyo. Mukwanangobe ta nyamukula omona ta ti, Shiveli shange owa hala ndi ku lombwele lungapi? Ofiyo naini handi kala noku ku lombwela kutya kahewa koye oku ku li koshi? Lombwele nge. Ye omumati owa popya nee naye, ashike kakadona kange pashuka, tashi li ekundu omekunde ngaho shili. Ndeliwanena ta nyamukula ina ta ti, Meme, ame ondi shi kutya Fula ota popi oshili. Ye oku lile nge po. Meme vati ngeno vati owa mwene ngaho eshi sha nyenga nge uya vati pokasalona ketu, oto kumwafi. Meme, kandi shi kutya nandi ninge vali ngahelipi. Hmm. Kahewa koye e ku lile po, ndele oye oye e uya oku ku lombwela eshi hashi ningwa komumati woye ile eshi tashi ningwa komumati woye. Oha mono mo shike ngeenge e ku lombwele? Kashi fi ashike omahodi momesho oye. Ndishi osheshi a hala u mu tonde ye a mone omhito. Ame kandi shi kutya kwaame owile ko nokuli nashike ngeenge nanena ou na kaume koye ou e ku lile po shi dulife ame ou nde ku dala. Ndele eshi u na okushiiva osheshi kutya ngeenge ino kotoka, ohandi ka mona to kwena ohonde eshi omumati woye ta hombola kahewa koye, shaashi ove elai eli hali itavele keshe shimwe. Omumati ngeenge ou shi kutya ou mu hole, nena efa omapopyo ovanhu ndele to lineekele eshi shi li momutima woye. Ndele wanena eshi uda eendaka daina okwa li lela e wete e li mondjila, ta ti, Eeno nani, Otashi shiiva meme u kale mondjila. Kahewa kange oye ngaho a lombwela nge kutya Shanyengange omulodi, oku na nomukifi. Walye kutya okwe shi uda peni? Nena ou ta lombwele nena oye ou ta lombwele nge oinima ei a mona kodoolopa. Eshi otashi ulike omahongololo ovene. Ashike natango onda fa ngaho itandi shi itavele nawa. Fula okahewa kange koshili noku na okukala e lilenge po ngaashi ta ti. Paife ohandi mwena ame ndi tale nawa sha nyenga ngoo kutya okwa fikama naanaa peni. Itandi mu pula nande eshi nda uda. Ondi na ku ondi na okushi mona ashike. Mukwanangobe ta nyamukula okamona ta ti, Olo ediladilo lomondjila. Kala u shi kutya ou e uya pwoove te ku lombwele kombinga yanhumba ile yangadi. Eshi ta i kunhumba ile kungadi kwinya, oove ta ka popya. Okavale kopeendjila inava pumba kakadona kange. Ounyuni owa ekongo leku shiveli shange yee mukweni te li toola po. Yo ohole yomunhu to kala we lilongekida shaashi keshe efimbo owa teelela ashike nena olupanda li ninge lamaadi lo mongula tali ningi lahonde. Eshi wa pumbwa okulididimika ashike ove to to dindi nokuninga omatokolo omondjila. Manga nde liwanene eli okutandungikwa kuina, ye kwinya naye Shanyengange okwa ya konduda yofifilwa oku ku na xekulu keemina ndele te mu pula kombinga yeumbo laAnyemutukwete. Omuxungu keemina eshi a uda omumati ta popi eumbo laAnyemutukwete okwe likolomona manga, ye ota nyamukula okatekulu ta ti, Ii, mumati wange, owa hala okweetela nge oshitenya? Meumbo omo omuli nawa lela wo oo ngoo omaumbo twa hala mwa tala muwo. Anye mutukwete okaana kange kopomukunda apa eshi adja mooxe aka dika eumbo opo omomesho ange filufilu. Xe oye kwali Xe oye kwa li a ka po epya olo li na paife nima ou Malama. Ina oye ngoo ou, ina oye ngoo nda fa ndihe shi nawa ashike nande kandi mu shi nawa inandi mu udila sha nande nale. Ou mukwanangobe waye eshi ta dalwa omomesho ange. Ina ou e mu dala aveshe nooxe ndi va shi mwa kwatelwa nooxekulu shaashi ovo va ka po epya olo li na paife lye Koonisa. Inandi uda po nande onale iinima ii tai va tongelwa opo. Ngeenge owa hala mo omukadona meumbo omu, inda ashike mumati. Eumbo olo ondi li shi nawa lela. Shanyengange okwa li a hafa unene keendjovo daxekulu. Ashike natango nee kombinga yoinima ei a uda kombinga yaNdeliwanena yomapunda nomikifi mbela yo otei litile ngahelipi? Ashike ekondobolo ola tokola kutya manga ngaa kwa tiwa eumbo ihali lishuna pondje, osho oshiwa. Kombinga nee yaasho a uda otashi kala oshiholekwanima shaye. Ngeno okwa li Ndeliwanena kandi mu shi, ngeno olye a lombwela nge oinima aishe oyo? Ohandi ya nokuli ndi ye ko kuye manga inaali toka. Ndele nani moshivike tashi uya ndi na oku ka shiivika, shaashi nefudo lange otali endelele etemo li ka ye momupini nondi na oku shi ninga diva. Efiku eli komatango Shanyengange okwa ya a ka mone ondolofiya yaye. Mumati okwa li ta monika a hafa unene. Ndeliwanena naye okwa li ta monika a hafela omumati waye nande nani meni lomutima waye oku na onduba yomapulo ngeno okwa li oikulya Ngeno okwali iikulya hai liwa ngeno otaa kunguko nale, shaashi aahapu. Iinima ei u uda kufula oihapu unene. Ye shanyengenge nani nani Ye nani naShanyengange osho ngaa shikwao. Paife otava ningi omapu mutayolele oulipamwe nande nani onghone i li momadimo. Woo oo nee ouwa hau popiwa kutya fimbo limwe okumwena okudulife okupopya oinima yaafele. Ashike nee ashike nee kashiwa natango okukala vati wa tuvikila oinima ei wete inai ku fewa. Ovanyasha okwali tava monika ve lihafela. Ohole oshiponga. Konima yokafimbo, Shanyengange okwa lombwela okakadona kutya ote ke uya okushiivika konima mutu yomafiku avali shaashi vati omafiku aye okushuna kiilonga oeli pokufika. Eli okwa li ehafo lakula kuNdeliwanena nande ine shi ulika. Eshi va topoka nomumati waye, okwa li natango a hala a ka lombwele kahewa kaye eshi va kundafana naShanyengange. Ashike nena okwa tokola kutya kahewa kaye ote ke mu lombwela ashike ngeenge sha ningwa pamwe ope na vali shimwe tashi ka enda po. Ta i meumbo ta lombwele ina onghundana. Oinima aishe okwa li tai ende nawa. Ombadja yokoNamnam oya mona kutya oikwatakwata oya nyika etilo, ye Kwelakwaalumasa okwa ti oikwatakwata oye va mana alikadi. Shanyengange okwa tokola otoko opo naye a shikule meemhadi dovakulunhu, meemhadi doomundangwa waNamene, Mushimba waNangula, Eendjedi kOshaango, Nekango litoka, laElise navakwao voikuti kai lumbilwa va dja meumbo laKeemina. Oukulunhu haku mene eembinga, ko okudika eumbo oyo ondjodi yovalumenhu voshili vahapu. Shanyengange oinima aishe ei tei tula melongekido, moule womafiku ashona okwa ka shiivika nokuli nohango okwali ei tula momafiku okexulilo lodula. Fula eshi a uda kahewa kaye ta hombolwa okwali eudite nai tati oshili nani oshinima eshi oshinima shinya anditi ondishishi oulai nani osho shishiinge vali oulai. Keshe oshinima ndeshi lombwela muye ohashi endemo ashike nani. Kutya nasho omumati oshe mu fila ondjala. Ngeno okwali ngoo handi dulu okuninga po sha ngeno oshili noshihango osho itashi ningwa shapo ongeenge tashi ningwa kombada yombila yange. Paife iinhu oyo otai ka tila nge ngahelipi ngeenge nee oya mono kutya aame nani aame nda li pokati kavo. Oshili onda lulilwa. Itandi dulu okutala oshipolopolo osho shi li mofei. Aaye, ngeno okwa li ndi na omuti, ndi shi pe ndele eenghundana tadi di po. Omunhu ondi mu yele. Shaa nee wa tala oimesho yaye, uf, mbela ya fa okafinini ke lidenga modjove. Shaa ndele to, ndele ohango oyo yasho tai ningwa, itandi kala mo. Ame noxo itandi mu vatele. Ndi tale naanaa kutya omakwafo otaa hange peni. Ye oye Ye oye ou e li peke a fa onghaku. Apa opo nee ndi na oku mu kwatela. Ngeenge okwe ke uya kwaame ta pula nge ekwafo, ondi shi kutya ondi shi kutya noxo ita kala ine ya ko. Keshe evatelo lange otali ka kala li na ofuto ya kwata moiti. Okwa yola manga ye ta twikile ta ti, Opo nee ndi na oku mu kwatela apa. Osho Fula a kala te lipopile noku nokuli ye te litungile ouumbo. Oto nyengwa nee komunhu a kala e wete vakwao itava dulu okuya komesho ngeenge ye ke po, ye a dimbwa kutya Kalunga oha pitifile etango laye keshe umwe. Odula eshi ya ka teka sho oshikondobolo Ndeliwanena oshe mu eta nale meumbo lavo. a ninge epata. Okakadona e ka pewa kongeleka nokovakulunhu vako. Fula eshi uda mukwao a hombolwa natango okwa li a handuka. Shaashi eshi ohango tai dana ye okwa ya kOvenduka, ina hala kwa li kutala mukwao ta hombolwa. Ta ti vati shili shili shanye oshike shili shili oshike sha nyenga ngee nakukufa po elai manga ta fiye po yanandunge. Ovanhu ava ve na oshilonga. Ohango yamukwao ina enda ko neyambidido mukwao ine mu vatela kakele kokakalata ka e mu tumina. Nande kwa li a teelela Ndeliwa ne uye kuye e mu kwenene nokuli noku mu likumbaakumba shaashi vati ita dulu okuninga sha keepo, ashike eshi okwa li ohoni yakula kuye okuuda ovanhu tava hombola ndele inave mu konga ve mu pule evatelo. Noshikutu shuunghumbi wamukwao okwa nyengwa okushifuta, ashike kakwa li a nyengwa okushifuta okwa li ashike e wete tashi mane po efimbo laye. Shanyengange okwali ngaho afa a ninga oinima ili meendelelo ashike nani oshikondobolo pedu okwali sha pamapo. Iipuka yokombaanga okwali eina filufilu. Konima eshi va hombola, omukulukadi a ninga epata, Shanyengange okwa ka landa eumbo laye lekuma modoolopa yaNdangwa omo omo va kala nanekulu laye manga ye tai kiilonga. Fiku limwe manga omunyeumbo a ya kiilonga ndele wanena opo e li po nofungu naye tai kwena. Te lipopile ta ti olye mbela te mu dengele nonomola ipe mongodi yaye. Eshi e i yakula, okwa li a kumwa kondaka yakahewa kaye oyo e efa nale tai mu pula apa ha di mOndangwa opo e uye e mu talele po. Ndeliwanena okwa li udite ehafo loovene okuuda kahewa kaye te uya kuye, te lipopile kutya oshike kahewa e na oku mu mbadukila ngaho, ta pukulula. Oshike kahewa kaye e na oku mu mbadukila ngaho? Ta pukulula mukwao nawa. Eshi Fula a fika, okwe uya ta shingi okatuwa kaye kokaPolo Vivo TIS. Koluvala lexuli, kakele ka yela shekesheke. Eshi a pita e uya meumbo okwa fikila ta ti, Oh! Kahewa kange oshili opo ngoo u li? Oshili mwa lila ngoo nohango manga kwali nda ya kondje yoshilongo ndele hanye ngaho mu teelele nge vamene onye. Onda uda nai shoshili. Uh, ndee omu na eumbo liwa shili. Kalunga kange. Ndeliwanena ta nyamukula mukwao ta ti, Heeno kaana ove osho twa hombola hewa. Okakalata koye onde ka mona ngoo aka wa tumina nge. Okwali nda uda nai shili eshi ounyuni aushe omo wa li ndele ove oove ashike kwa li mo mohango yange. Ashike omafano ondaana ahapu. Oto tale ngaho, oto tale ngaho. Shanyengange ondi mu hole tuu shili. Omulumenhu oye ashike e na oipya yodiva. Hano mbela Hano, hano mbela mukwetu owa landa nokatuwa koye kawa nokuli kape? Fula eshi mukwao ta popi okwe mu tala nawa momesho nongeenge okwa tale kombinga imwe ye ote mu tunu komilungu. Momwenyo ote lipopile ta ti, mbela oli wete nee li li pomaadi? Ish, Shaingange oto ti pamwe okuhole oku ku hole shili? Osho ote shi ningi ashike medina lohoni nokuhenanyini shaashi Oove a mona tete. Ish, paife ondi ku yele nai shili. Heeno hewa, pandula omumati ou e ku eta povanhu. Mbela ou e ku pula omifano olye? Ta nyamukula mukwao nondaka ya hafa ta ti, Ish, kaya naave. Okatuwa oko onde ka landa omafiku aa. Uh, hano ou na nale nepunda? Osho nee noshinima ndi yele osho. Opo ashike wa hombolwa ove ou na epunda nale. Shiveli ame itandi hombolwa. Ohandi hombolwa fiku Maria Nepembe ta hombolwa. Ovanhu ava ve li nawa ve na eenghalamwenyo diwa oto ti ota monifwa oixuna oyo yomapunda naikwao ihapu yokupangelwa. Osheshi nee ove ou na epunda ngeno ohandi tilila ngoo tu ka nwe konhele iwa, konhele imwe iwa oku haku kala omakanda oshili taa futu. Wafa ashike uli komafuta kwinya kuna eefeshele meni. Utya ito i ko nee, oto tila okudengwa shaashi paife okwiidule nomunhu e li modolongo. Ish, okaana oko taka dalwa ndele to shi di nee. Osho ngoo tamu kala ngaho. Ame nandi shune nokuli, okwali ashike nde uya ku ku talela po. Ove mbela meumbo loye ihamu liwa sha? Ile ihamu liwa kovanhu vehe na oovene walye? Eendaka da fula okwali de li shikula unene doo otadi xwike nde liwanena. Omafano ohango yamukwao okwa ti oteya a tale nale. Ya, oshitukulwa shetu oshitine opo sha xuulila po. Ondi handi leshe moshitukulwa oshititano okatendo kotete. Ndeliwanena okwa kala a mwena manga nokonima okwa nyamukula ta ti, Kala naave ounyuni ou kuumana. Ngeenge ito kongo onhele yoye manga pepi, to mane po efimbo loye. Ove ino ya navakweni vooMaria Nepembe, shaashi shinya nge li ya ninge eyoka. Omunhu ngoo wamukwanangobe, oove owa hala okufa u lile u liyeleke noonhumba noongadi? Waiminwa ou kukashiveli? Ame ondi udite ombili eshi ndi li meumbo lange, ndi na epata lange. Handi tekula omunyeumbo wange nokaana kange ke li medimo. Handi ya ndi ku etele oshikundu kahewa kange shaashi tate oku hole nee oshikundu ndi shi. Fula okwa kala ta tuna ko mukwao komilungu eshi ta popi ta ti elai nalo paife oli shi la hala nokutuka nge. Huh, amba oshinima sha ninga ombwela. Ita mane kupandula sha ninga ngou e mu ninga omunhu. Konima okwa nyamukula mukwao ta ti, Kala naame ame itandi hombolwa inandi hala omushamane. Washike nee, okupangela nge ashike opuwo ngaho. Kala ngaho hano, fye vakweni hatu ka mwamwala. Ame ihandi nu iikundu ndi li modoolopa, nghee handi tu oshive osho oshikundu. Eewa hano, ohandi ya ashike ndi denge.